see on jumal. Panen selle ära. Ma lähen esimest korda promosse. Oota, mina ei ole siin kunagi käinud, mul ei ole seda mingit kaarti ja asju. Siin on väga eksklusiivne värk. Üldsegi ei saa sisse ega välja ega osta. No tervitus. Täna on siis tulime Marlis Keiklale küll ja tegelikult plaan oli selline, et esiteks me tegime ühte sellist seda eksperimenti ükskord siis kui me olime seal minu sünnipäeval Humanas ja lasime Vooval valida igale ühele meist särgi, mis ta arvas, et meid kõige rohkem iseloomustaks. Ja need ma võtsin täna kaasa, nii et saame selga proovida ja vaadata, kui hästi Voova meie stiili tunnetanud on. Siis on plaan kokteile proovida, mis on selles mõttes, et ma arvan, et see nagu õnnestub. Aga üks asi on see, et ma tahtsin teha snäkke, mis on nagu hea snäki soovitus jõululauale, ükskõik kuhu lauale. Mis sa hiilid? Ja siis see... Aga ma näitan teile, ma võtsin kaasa need asjad. Siin on juust, vorst ja siis on küüslaugu juust. Ja plaan oli siis selline, et võtad selle... Miks ma seda räägin, on see, et ma ei tee neid. Seepärast, et ma lihtsalt ei viitsi. Ja kuna me käisime just söömas ka, siis on kõht täis. Aga ma selle soovitus ikkagi räägin ära, sest see on hästi asi. Võtad selle valmis lehetaina, mis on nagu, sa võid sulatada ka, aga lihtsam on, kui võtad selle, mis... Tule! Mis ei ole sulatanud, mis on nagu, pole külmutatud, on. Lõikad ribad, määrid majoneesi kokku ja siis paned peale juustu ja vorstitükke näiteks, mida iganes ja ahju ja siis on siuksed pulgad, mis on eriti mõnus närida, aga snäkist hoopis me võtsime tänane ootame prooviks musta trühvli kartulikrõpsa. Käisin promos esimest korda elus, väga lahe kokteili, hakkame proovima. Mul on, issa, ma ehmatasin mõnest kassile peale, aga see on ikka mingi mänguasi oli. Et ühesõnaga kokteili hakkame proovima mingi hetk, et ma võtsime külmutatud jõhvikaid jää asemel ja siis jääd ja siis 2 kokteili on plaanis proovida. Üks on selline, et no põhimõtteliselt Aperol Spritz minu jaoks on nagu suvejook on ju alati, aga tegelikult see on ju apelsini, nagu mõrki apelsini see liks on ju, mis tähendab, enne loobib asju. Aga mis sa teed? Naabrid tulevad muidu üles. Nii, et ühesõnaga, kui sinna panna sisse mandarini ja jõhvikaid, siis tegelikult on see hoopis jõulujook. Ma oleks tegelikult tahtnud seda ka, vaata, mis on see maitsetaim, mis pannakse sinna. Tervist! See maitsetaim, mis pannakse kartulite peal, rosmariin või? Ühesõnaga rosmariini oksa oleks ka panda ka promos, mis on väga eksklusiivne, see ei saa sisse ega välja ega ma ei tea üldse mitte midagi. Seal ei olnud rosmariini ja siis piisab sellest jõhvikast ja mandariinist ka. Et mingi hetk, või tegelikult peakski kohe äkki proovima. Ma panen teid kuhugi statiivi, ma võtsin statiivi kaasa. Siis... promos oli üks asi lahe, ma leidsin niisugused klaasid, nagu ma olen tahtnud kokteiliklaasid. Aga ma ei tea, ma ei saanud võib-olla õigesti aru, aga mulle tundus, et 70 eurot maksis üks klaas. Me oleme kõik väga nagu... ma tänan.
elupäästja. Me oleme kõik väga väsinud täna. Välja arvatud Egle, kes on täis energiat. Mari-Liis, oota Mari-Liis, ma näitan sind. Sa oled... Mu kõige seksikamad poosid. Mari-Liis on praegu selles life goal poosis ja varsti me oleme siin kõik siin nende kohtade peal samamoodi loodetavasti. Nii, aga prooviks siis seda kokteili, seda Aperoli. Oota, aga kas ma mulli võtsin ju? Mul on kõik asjad kadunud, oodake üks hetk palun. Nii, ühesõnaga ma tõin ära need jõufikad. Ma mõtlen, et kui need jõufikad on jääd, siis pole ju jääd vaja. Aperol ostsin, aga kodus panin kaasa, kui poolikumaks meelest ära. Ja siis see on jumalast hea mull ja kuiv ja jumala hea hinnaga. Ma ei tea, seal promost oli võib-olla isegi alla 5 euro või tähendab alla 6. Minu arvast ma isegi kinkisin selle sünnipäevaks. Ja, oli täpselt see. Küll sina juba tead. Nii. Nii, siis teeme lahti selle mulli. Oota, mõtlen. Nojah, see ei ole tegelikult oluline. Ma mõtlesin, mis ma enne panen. Kas seda... Pidu! Ühesõnaga, siin Aperoli pudel on muuseas väga hea retsept on taga näha. Tegelikult siia tuleks mullivett ka panna, aga mullivett ma unustasin osta. Aga ma unustan pidevalt osta ja joon ilma. Ühesõnaga, värvikaart on taga, mis värvida olema peab. Selle järgi saab nagu vaadata. Aga ma panen kõigepealt... Ma ei tea, jumal küll, kõik nii raske kuidagi täna. Jõpikad, see tuli üllatavalt kergelt lahti. Nii, paneme, te ei näe ju midagi, oota. Panen teid natukene alla poole. Nii. Kus, mis, niimoodi. Paneme siia jõpikad. Opa, tegelikult ma oleks pidanud enne vist joogi panema, nüüd ma ei oska üldse arvestada palju, ma seda panema pean. No ma ei tea, on nagu on. Siis paneme mull. Oleks võinud ka muidugi jahe olla. Aga see rong on nüüd läinud. Nii. Ja siis meil ongi... jõulune Aperol Spritz, mis on väga hea selles suhtes. Siin ei ole maitsel mingit siin ei ole maitsel mingit üllatust. Ta on ikka sama hea nagu suvine Aperol Spritz. Aga niuke huumor käib. Ja siis paneme seda appi. Apelsini ja paneme mandariini. Siis on eriti jõulune. Ai, oh my god. Noh. Kui hea. Oota, mis sa, sul on see Gini. Longer, mis asja? Longero. Ananassi longer. Mulle ka maitsevad need, mulle tarbuusi ja kõik need. Nagu Bacardi Breezerit tuletab meelde. Nii, ma natukene teen need lahti, et see mahl läheks siia sisse. Kas sul... ei midagi. Nii. Opa, see on nüüd... Ma ei tea, mul on nüüd vaja segada millegagi seda. Nii. Pikk kokteili segamise lusikas. Vaatame. Ma mõtlen, et äkki ma peaks ikkagi siia jääd panema ka. Aga see näeb nii ilus jõulune välja. Et noh, ütleb, ei ole jõulune. Suht. Vaatan, ma võitan sulle kohe panen väikse lumeilbe ka siia. Oluline on, et kummikindad on käes. Siis kui sa paned. Mul isegi meeldiks jah, nii on jah. Nii. Ei ole hullu, seda ei ole kõrt vaja. Nii. Noh, kui siuke kokteil on jõululaual, mitte keegi ei ütle, et see on suvejook. Kusna, väga maitsev. Mulli oleks natuke rohkem vaja, sest et see
ma pingutasin vist Aperoliga veitsa üle. Aga noh, ega midagi. Eile kusjuures me käisime sõprade juures sauna õhtul ja ostsin seal kaubamajakas, kui väljast lähed sisse see alkoholipood, mida jälle ma ei mäleta, mis see nimi on. Mis see nimi oli? A1000. Oli A1000. Alko1000. Äkki ta oli mingi teine? Sama kett, ei tunne. Ühesõnaga, seal käisin ja seal on ülilahedad müüjad. Seal on alati lihtsalt nii lõbus. Aga noh, kogu selle nalja juures nad määrisid muidugi pähe igast, ei määrinud tegelikult, nagu selles mõttes soovitasid, aga mina olen lihtsalt väga kergesti mõjutatav. Ja ma ostsin sükast nagu Aperoli laadset asja, aga sädelusega. Aga see eksperiment läks natuke tuksi, sest et esiteks ma ostsin mingi mulli, mida ma polnud joonud. Meil oli peal kirjas, et oli kuiv, aga tegelikult oli jumala magus. Ja see Aperoli laadne sädelusega asi oli ka jumala magus. Nii et ausalt öeldes mul on praegust süke kurgus nagu selline siiamaani see siirupi tunne. Võt. Aga ma mõtlen, et seda teist äkki praegu ei tee valmis või joome korraga me? Ei, meil, kui sa hiljem oled võimeline tegema, siis teeb hiljem. Okei. Ma olen võimeline, ma olen väga võimeline, kindlasti. Nii, aga oota, nüüd ma lähen viin neile proovida ja las nad ütlevad, kui ilus ja hea see on. Nii, oppadi. Vaadake, kui kaunis kuusk. Väga kaunis. Noh, ütle nüüd, kui ilus see on. No ilus on ta küll. On ju jõulul, mõtle, kui see rosmariini oks oleks seal sees. Palju vaeva selleks, et kiiresti ära juua. Sa ei pea kiiresti, on sul ju aeglaselt. Maitseb nagu jõulud või? Noh, nagu poleks Aperoli joonud. No näed, maitseb hästi. Maitseb hästi. Ma arvan, et see rosmariin, kus juures annaks seda võib-olla natuke mingi kikki juurde. Ja sellist jõulusemat tunnet või kaneeli natuke panna. Kaneel on sobis hästi. Väga hea. Väga hea. Ma paneks kaneeli. Väga hea. No näed, see on success. Täielik success. Nüüd ma korraks mõtlen, mis ma teen selle. Mis ma teen selle teise kokteiliga. Sest see teine on põnev. Ma tahaks see hullult proovida. Ma ei ole ise proovinud. Ma sain selle idee üldsegi ühelt Ameerika YouTuberit, kes sarnast jooki tegi. Üldse mitte sellist, nagu mina teen. Aga öelge mulle teie munaliköör ja eggnog. Nii. Mis neil, kas nad on enam sama asi või ei ole? Ma ei ole niimoodi katsetanud kausale. Sõnastuse järgi ju vist on. Sama me arutasime selles Joosepi talus ka seda ja Joosepi talus? Eelmine aasta arutasime seda, sest me tegime selle sama kiiutorniga tegime kokteili seal. No võtta, ilmselgelt me ei jõudnud nagu mingile tulemusele selle arutelu. Me ei teadnud. Ja keegi pole viitsinud välja kuulida vahepeal. Nope. See on ainult jõuluajal see. Mina ei tea, Maria, sina tõid kodust sööni ja ma lihtsalt panin sulle nüüd siia valmis pool. Näita publikule ka. Näita publikule. See on see, millest ma tahtsin neid juustuvorsti pulkasid teha, nüüd see on nagu... Ongi valmis, pulgad on olemas. Saab võikusid teha, kes tahab. Aga ma ei tea, me kogume ennast natuke ja proovime seda teist kokteili natuke aja pärast. No teie jaoks ei lähe väga kaua aega mööda. Üks sekund. Ja siis proovime neid särke ka, kui me oleme natukene energilisemas meeleolus. Igal juhul. Ühesõnaga, nüüd meil on plaan on selline, et me ei ole veel kaugemale jõudnud kokteilide ega särkidega. Küll, ma näitan teile kass. Läheb ära. Kass. Tere kass. Kuidas küll läheb? Kassil läheb hästi. Nii. Aga me otsustasime, hakkame vaatama jõulufilmi.
klassikalist jõulufilmi. Me ei tea veel millist, aga sisu on selline, et pealinnast läbi põlenud naine tuleb tagasi väiksesse kodulinna, kus siis suurepärane meesolevus päästab tema vaimu ja kõik muud kohad. Et üldiselt, neid filme on hästi palju, on ju. Ja tegelikult ma eelmine kord vist rääkisin ka sellest, et aeg-ajalt mina täiesti närvined. Sellepärast, et suurlinna mingi bossnaine ei saa hakkama ilma meheta, mis on jabur. Aga ühesõnaga me valime midagi välja ja siis me teeme natuke filmiõhtut. Kass on millegi pärast pahane. Ühesõnaga, selline jõulufilmi õhtu tuleb nüüd. Ilma snäkkideta, sest kõht on nii täiselt juba. Tahtsin veel öelda, et need mustad trühvlikrõpsud on väga head. Kellele trühvel meeldib. See on nagu piisavalt trühvline ja pole liiga ja hästi sellised mõnusad ka õhukesed ja krõbedad. Kirgama. Sa proovisid, Mari-Liis, või? Ei, ma tahan seda proovida. No. Väga hea, ma olen nüüd söönud. Teistest. On. Noh, kui Mari-Liisile meeldib. Vähe maitseid on. Või üks maitse. Väga head tõesti. Neid peaks varuma, need on nagu siuksed. Natuke uhkemad kartulikrõpsud. Ma üldiselt ei ole väga kartulikrõpsu inimene, aga millegi pärast on see olukord, et kui nad on laua peal, siis ma söön neid ikkagi. Wake up, dead man. Knives out. Nii, nüüd me hakkame otsustama filmi. Tead mis, pane lihtsalt Christmas sisse. Või isegi... Magic on seal all olemas ju kohe. Jaa, otsingu see, siis ta annab kõik need variandid. Nii, ma ütlen sulle. No, minule meeldib see... Last Christmas on selline puendiga, on ju? Eelmine nädal vaatasin, mis päeval, teisipäeval või kolmapäeval. Oota, pane korra veel allapoole, ma ütlen, mis mulle meeldis. Mulle meeldis... Politeid olen vaatanud. Ja neid ma enam-vähem olen kõiki vaatanud. Love Heart on kusjuures jumalast normaalne. Siis on... Switchi olen vaatanud. Nii. See on Lindsay Lohaniga oli üks. See on üleval pool. Ja neid on... Ei, mitte see... see jaa. See teine... See uuem Lindsay Lohani oma mulle ei meelda. See Falling for Christmas on vanem. See oli hea. Ja see sama plastmannist nägudega või? Ei ole. Jaa. Ei ole, see ei ole see. 22, jaa. See on jumal lahe. Siis vaatame seda, sest need liikumatu nägudega. Aga ma arvan, et siin ta on ka võib-olla liikumatute nägudega või näoga. No 2022 ma olen kindel, et seal ei liikunud miski. Jah, kindlasti. No siis vaatame. Ma ei tea, mulle nagu... Vaataks mõne natukene nunnuma naisterahva. Mulle nagu Lindsay Lohaniga ei teki mingit samastamismomenti. Okei, me võime vaadata seda, kus need mehed teevad seda striptiisi. No. Kas nad on ukse taga juba? Aga kui sa võid allapoole, siis ma ütlen sulle... Issand, näed see Merry Gentleman. See. Siin on see tüüp, kes mängis Gilmore Girlsides seda. Sellel tüdrukul vist ei ole parukas, ma ei tea. Igal juhul, kas see peategelane sobib, Mari-Liis, sulle, sinu maitsele? Jah, tal on emotsioone. Okei, sulle sobib? Siis vaatame seda, sest et siin on boonuseks need mehed, kes hakkavad tantsima. Siis sobib väga hästi. Perfecto! Me panime lihtsalt pausi peale praegu natukeseks selle filmi. Oota, nüüd läks pahasti. Päris hea ju. Päris hea film. Meie küll soovitame.
Nii. Me oleme jõudnud nüüd siiamaale, et tunneme, et me oleme valmis vaatama seda, mis Voova meile valis kaltsukest. Ma panen siia selle klipi nüüd, kuidas kiirelt kuidas see valimise protsess oli. Tere! Meil tuli just geniaalne idee. Humanos on 1 euro päev. Me oleme oma valikud ära teinud. Ja nüüd on niisugune challenge, et Voova valib meile igale ühele ühe asja. Omal valikul ja siis me peame selle selga panema millalgi kuhugi. Ja nüüd, nemad üldse ei mäleta. Mina täna pakkisin neid kokku, siis ma nägin neid ja lihtsalt mõtlesin, et ühesõnaga, ma näitan kohe. Nii, olete valmis või? Never gonna. Niimoodi. Siin on siis eeglesärk. Ja sa pead ikkagi selge seda proovima, me peame näitama inimestele, sest siin ei ole nagu üldse. See suur auk on ees. Nii. Siis siin on see minu oma ja siin see oli siis sinu oma. Minu oma oli ikkagi vanaema. Ei, sa ei ole minu oma näinud, kui sa arvad, see on vanaema. See on minu oma. Oi, meie armas sõbrake. Sa oled ära pestud. Ma ei tea, kuidas sa näitad seda. See vist käib nii. No tule Egle näita, mis Voova nagu arvas, et on sinu stiil siis. No see ju. Aga peab. Tule. 1, 2, 3. Siin on auk. Ma lootsin, et see käib selja taha. Tagant on selline. Tegelikult isegi pole paha. Pole täitsa hea ju. Aga see, kui ma selle selga panin. No ta pani selga selle, siis see oli auk niimoodi. Nii, Mari-Liis, tule. Kuule, sa ei tee mingi sõlm või midagi, ma ei tea, see sädele. Aga ka, augud. Tegelikult ei ole isegi nii paha. Paned püksi, mingid kõrge värvliga püksid, konts alla ja püksed lahti ongi. Kassa! Ja siis me peame kolmeka tegema siin kaamera ees ju. Või näitame. Me oleme kõik mustas. Tulge nüüd korra siia ette. Nii. Kas te olete valmis? Nii, 1. Vaatame paremat siseneb ruumi. See on kleit. Sa võtad, see on kleit. Issand, te ei näe üldse siit seda kaunist pitstetta. Te peate ka siin pool näitama. Oota, ma panen selle siia. Kaunis pitt. Jälle, tõmbada valgustab üles. Tule sina ka siia pool. See on ka võimalik näiteks ka beebiootusega kanda. Seda ka. Kusjuures see ei ole seljas, ei ole kõige õudsem. Oi, vabandust, mul on siin see. See ei ole ka kõige hullem. Nagu rinnahoidja. Nagu ma käin. Ja tule näita see ka siin. See on paremini näha. Täna peab selle uue viima, siis ma saan aru. Ja see ei sätendamist pole üldse näha. Aga see väga ilusti sätendab. Ta ei ole nii paha, Maria ja Mari-Liis. Nii, no mis sa annad siis 10 pallisüsteemis oma outfitile? Mina või? Näidaga parim. Kas täna paneks selga läheks? Jaa, kohe. Ei, no kõige hullem ei ole, eks mul on neid toppe ju küll kapis, aga päris nagu selline, ma ei tea, jah, ma arvan, et 10 siuke, kuna Voova valis siuke 8,8. Lisapunktid. Nii, palun tule nüüd uuesti ja ütle siis oma see 1-10, et kas sa võtaksid ära, läheks välja sellega. Egle oli taga. Jah.
no väga hea, issand jumal, Voval, nii head valikud, nii ja nüüd öelge, kas teie kujutate, et mina läksin täna sellega välja? ei. jah. Egle on lihtsalt kõigega nõus juba. Must on alati hea valik. Ma arvan, et sellega saab tuunida küll, paned vöö rinna alla, paned püksi. Sa saad selle, ma räägin, paned püksi, siis ta ei ole nii. Või siis ei pane üldse pükse ja hästi lühike selliks siuke tagumik on palju. Lööki oleks. Aga me võime nagu alati switchida, et ma panen selle ja siis te panete selle. Noh, proovime. Äkki Vova nagu lihtsalt valis inimesi valesti. No proovime. Proovime. Ma arvan, et see ei lähe selgagi mulle. Läheb, kuule, muidugi läheb. Ma pean seda autku nagu hästi... Oota, see oli minu... No. Ma ei ole reaalselt nabapluusiga käinud no 30 aastat. Viimane aeg oleks käima hakata, millal veel? Jaa, sest nüüd on aeg. Minna niimoodi peole. Ja noh, pesu tuleb valida, et see nagu ei ole, aga... Oh my god, mis asi sul seal üleval on? See on vist topeltluus. See on ju breastfeeding. Okei. Vaata, see on see, siin kõhus on, tegelikult vaata, kõhus on ikkagi 3 last olnud. Nii et see, et siin on see väike, see väga okei. Väga okei. Nii, noh, astu siis meie ette. Kui sa lähed värske ämmaga kohtuma võimatustele, ükskord, siis ma arvan... No see ei ole üldse minu stiil, sest ma vist ei kavatse rinnaga toita enam kedagi mitte kunagi. Sa olen oma kõhuga siin täpselt nüüd ees. Nii, oota, nüüd on vaja Mari-Liisil vahetada. Noh, kumba sa tahad? Ja ma võtan selle. Ei, ta peab ka selle võtma. Sa pead ka selle võtma. Ma panen selle, Maria paneb ka selle, siis on aus. Riiete vahetamise paus. See on Mari-Liisi oma, tegelikult ei ole üldse häda midagi. Näed. Tegelikult on jumal okei. No näed, sulle sobib väga kenasti. Ei no sulle sobis ka. Jaa. No näed. Ei ole, see on vanaema. No see on teine tase. Noh, ütleme, et pükstega võib-olla ei sätiks. Tühi kaader. Tühi kaader. Mari-Liis lihtsalt on jälle nii ebakindel, et ometigi on niimoodi vaeva näinud mine. Noh, see sobib nagu kõigile. Kusjuures see sobiks isegi jõusaali. Jah, ma just vaatangi. Mis saidki? Egle läheb nüüd küll välja, nagu läheks matusta huvitaval kombel. Kuigi see sädeleb ja naukudega. Ma tulen ringi. Noh, demonstreerib. Milline ilus see kaelus. See kõik võib olla sinu. Jah, mõne me jagas see kõik need 3 müüki. Tõuks kaadrist läbi lihtsalt. Jah, aga ta editi palju seda. Siis me võiks koha, mida teha siin. Nii. Vana ja valge teesärk. Aga ühesõnaga, nüüd siis andke teada, kui te tahate, et me paneme need kõik sinna jagasse müüki, siis... Mina enda oma küll ei pane. Ei pane. Mina enda oma võin panna. Tegelikult Egle oma ma ka ei paneks võib-olla, kui ma Egle oleks. Selles mõttes, et siin, seal, siin. Riided on loobitud nagu ups. Minu oma. Aga te ei andnud seda hinnanguid, mina andsin 8,8, kui ikkagi Vova valitud sõbrake. No mina siis läheneks niimoodi, et oleneb olukorrast, et kui ma läheks ka mingi ämmaga jõululõunale, sinul ei ole särk enam. Miks see on siis nii, et inimesed häbenevad oma kehaga rannas käivad küll paljalt? Paljalt. Kõik vist ei käi. Adrian helistab. Ühesõnaga, ma tuleme tagasi siis, kui me hakkame seda teist kokteili tegema. Mis minu boks? But Anna feels like my top connection right now when I get into the pod with Anna. Kassile meeldib ka minu kampsu. She gives off great energy. I think there's mutual interest there. She's kind of my happy place right now. I'm wearing a flannel today and this feels kind of appropriate given that we're like... Kenad ju. Ei no, jah, nad lihtsalt, ma ei saa nendega mitte midagi teha. Neid on nagu vähe, nad on nagu vajavad närvi mind kogu aeg. Ma nii tunnen oma nendest juukse. Ma saan aru ja tegelikult ongi see, et ma peaks, noh,
nagu ikka see on ja, et noh, ma ei tea, peaks rahul olema sellega, mis sul on, võiks olla olema. Aga miks ma pean kurat kogu aeg nii mõtlema? jah, mul võiks olla 10 küüta, kui mul on 9. Miks ta tuli nädal aega varem maha? Nii. Nüüd me eeldame, et punaliköör on saamiseignok, on ju? Eeldame. Ma arvan. Võin hoida. Nii, sina hoia seda. Ma võin lahti. Ja kokteil, jõulukokteil on siis kirsi, Dr. Pepper on ju, kirsi koola põhimõtteliselt, võtsin suhkruvaba, munalikööriga, mis tegelikult eggnokiga oli nagu see retsept. Ja nagu, mis sa just Mari-Liis ütlesid selle kokteili kohta, kuidas sa ütlesid, et see on... No see, mis sa just... Ta ei tea, ära. Mul ei ole sellist aju. See, mis sa rääkisid, et see on 1-2. 1-2, kas ta on väga-väga hea või täiesti kohutav? No vot, Ma saame arvan, kohe et teada. tõmbab siukseks kihiliseks nagu aju. Aga ma loodan, et ei tõmba, sest et seal, mina sain selle Alexandra Rodriguez, üks YouTuber, keda ma hullult või nagu jälgin hästi kõige rohkem. Ma peame kõige ära kalli. Tema nagu tegi seda ja see ei tõmbanud tükki. Meil on vaja vist segada. Oota, kas ta nagu see, vaata kui ilusti ta... See küll läheb põhja. See läheb tükki ka ju. Jaa, see lähebki, ma räägin. Aga talle ei läinud, äkki siis... Oota, ära sega, vaata kui kiht see on praegu. Aga kuidas sa jood seda siis? Näita sinna lähemale. Näita seda lähemale. Ei, seda joomise pealt peab segama, aga praegu on see jumal kiht tükkis. Pahapiim ja muna praegu näeb ta parem. Vaata see äär on nagu... Praegu näeb see isegi parem välja, kui sa selle ära segad peame kihla, et see näeb väga uudne välja. Aga... Ma ei tea, aga segame ikkagi. Üllatav ei läinudki nagu... Aga vaata, nüüd ta ei ole tükkis. Ta näeb niimoodi jumala okei veel. Ma panin liiga palju seda. Jaa, seda võiks vist vähem pidanud. Paneme koota. Paneme seda peale. Paneme tuumi. Paneme kuhjaga. Nii, kes tahab esimesena proovida? Ma proovin ära. Mul suu jookseb vett millega. Mul on siuke tunne, et see on hea nagu. Midagi on. Vaata, kus ma vahet. Piimavunt ja poole. No nii. Proovi. No jah. See midagi... Proovi, Maria, sul jookseb. Et on hea. Midagi on puudu. Kinki. Ei, ta ei ole puudu ka. Ta on väga harjumatu maitse on esimese hooga, aga hea. Väga magus. No ta on magustoiduks jälle. Jah. Tead... Oota, paneme selle ära. Ma arvan, et seda on vähe nagu ja munaliköörik on palju stüki. Või ma ei tea. Ei, ma arvan just vastupidi. No me saame pealt ära juua ja siis... Peame munalikööri juurde. Sest see gaas tõmbab nagu üle seda. Aga ta ei ole üldse paha. No ei ole. Muidugi mul on paar jooki all ka, aga... Nüüd juba on see baasis, kus kõik maitseb hästi. Võib tõesti on nii olla. Ei, ma ei usu, minu arust ta on hea. Aga lihtsalt, et ta võib-olla võiks olla, ma mõtlen, kas ta peaks olema, mis klaasist nagu sükest jooki. Madalamas kindlasti. Madalamas. Ja võib-olla jääd võiks olla nagu rämedalt. Aga ta on jumala hea. Rämedalt võiks olla jääd. See võikski olla rämedalt rohke jääga hea kokteil. Tegelikult on hea. Jääpuruga. Teeme selle nüüd mulle ka. Meil ei ole ju seda... Jaa. Aga paneme seda doktorit vähem. Panen munakat rohkem. Kiiutorni. Kõlab nii hästi. See kiiutorn oli kusjuures ainuke munaliköör, mis me leidsime eksklusiivsest promopoest. Ma ei saa ikka üle sellest, kuidas üks pood on nii eksklusiivne, et sa ei saa sisse ega välja ega maksta ega mitte midagi sa teha ei saa ilma mingite kontode ja kaartide ja ma ei tea, mis sisse saab alati maksta lihtsalt, nagu nad tagasi ei maksa. Aga sealt esimest uksest juba oleks saanud sisse ju. Nii, pane kõigepealt seda munakas natuke. Aga ma arvan, et sul on vaja jääd juurde. Oota, ma toon jääd. Aga kas ma võin seda lihtsalt nagu niisama? Jaa, ma tahaks ka niisama tegelikult proovida. Ma tahtsin nagu klaasist nagu preili ikkagi nagu... Ma proovin. Mina oleks ka pudelist joonud. Mariilis, kuuled või? Mees on õige mäletad. See lõhnab küll täiesti kohutav. See on täiega hea. Me jõime seal Joosepis ka ju seda. Sellest võiks teha tead mida või? Selle želatiiniga. Mingi nagu tarretise, või panna kotalasli tarretise. Lihtsalt see munaliköör ja siis... Ainult jääga juurde. Tarretuda lihtsalt, siin on juurde ja želatiini rohkem vaja.
vaja alkoholi tarretada, vaata ka samas. Tahtsid ka niisama proovida? Aga sind pole näha. Good. Hea konsistentsiga. How dare you? Kõik on hästi. No, see on tõesti hästi vähe, aga tule siia, et siin näha on selles mõttes, et siis ma olen otsas ja mis see kõige parem nagu see... Aga ma oleks pidanud jälle väiksem klaasi tooma. See pole isegi segatud ära normaalselt. See stepper jääb selle peale täpselt niimoodi. Kergelt vahtu vaata lausa. Jaa. Ja siis ta on veel magusam. See on parem. Ei, seda on rohkem vaja, seda... Päpper. Ei ole vaja head asja hakata ära rikkuma. Mingi asi on maas ja soki all. Vaata. Põhimõtteliselt on vaja, ma arvan niimoodi, üks osa munalikööri, 2 osa seda kirsi. Jaa. Võib-olla isegi 3 kirsi koolat. No juba parem, jah. On jah. Munakat ei tohi palju olla. 3 osa kokki Coca-Cola. Aga väga hea, aga võitu, see võiks ka olla mingit torneeringuks midagi nagu mingi... Noh, et mis sa paneksid? Kiidumuna. Hea mõte. Kiidumuna. Plups koos koorega. Ei, aga päriselt nagu ma mõtlen, et mis asi? Lapsed said kokku, vaadake nüüd natukene aega. Ei no ma mõtlen, et sinna ei sobi nagu happeline asi, sinna ei sobi nagu appelsin ja mitte midagi sellist. Kus sa tead? No sest ta tõmbab tükki, ma arvan, kui sa paned Ta tõmbab nagu nii tükki, jah? Ei no jõhvikas. Meil pole paremat. Ei, aga ma mõtlen, et kui meil oleks valida kõik asjad, mida me võiksime panna, siis mida me sinna võiksime panna? Kuuse. Kuuse. Ei no, üks variant ongi jälle see rosmariinioks, on ja? Aga kas on veel, no ütleme näiteks, kui selle Martini espresso peal või espresso Martini peal, no ühe korra parandati mulle, ma küsisin, ma ei mäleta, kumba pidi õige on. Espresso Martini. Jaa, küsisin Martini espressot ja siis see ettekandja oli vasturadis vist. Martini espresso Martini. Igastahes, no mina ütlesin vist Martini espressost, espresso Martini. Ja, vist ikka nii pidi, jah. Ei, vaata. Mõtlesin üldse ühte teistes. Ja tead, mis oli veel huvitav? Käisin seal kohvilas. See, mis on seal jõe ääres. Me teame, mis kohvil on. No nemad ei teagi. Me käime iga laupäev seal. Leivaka kõrval. Ja läksin, see oli sügisel. Ja küsisin, et ühesõnaga vaatasin seda menüüd, seal ei just suutnud, aga otsustas küsin, kas teil on seda pumpkin spice latte. Tšikketas mu niimoodi. Meie ei tee neid mingid odavate siirupitega jooke. Meil on ikkagi kvaliteetsed toad. Oota, aga kus sa jõid seda pumpkin latte? Mul oli nagu... Hesburgeris on. Ei, mul... Ei, no, aga näiteks... See ei olnud praegu väga hea näide. Ei, aga point oli sellest näiteks Sonnest tehakse. Ka kvaliteetsed tubadega. Ja küsimus on selles, et ma ei tahtnud seda tüdrukut nagu šokeerida. Aga pumpkin spice lattet on võimalik teha nagu mitte siirupiga, vaid nagu päriselt. Selles mõttes, et noh, päris nagu ingredients, see, et nagu sa viitsid teha seda. Ja siis hakkad mul oli tõesti nagu see, et ma peaks nagu ülihalvasti ennast tundma, vaata, et... Selles meelt lihtsalt öelda, et me ei paku seda. Jah. Mitte, et panna selle ja pärast seda ma ei ole tahtnud sinna minna, ma ütlen ausalt. Ma arvan, et sa lihtsalt ei meeldinud talle. Tõenäoline. See on väga tõenäoline. Hea uudis. Ma just rääkisin ka, et me oleme oma kanaliga jõudnud mälumängudesse. Mina liitusin, mina panin subscribe. Tubli tüdruk. Aga Pärnus oli mälumäng see nädal, ma ei tea kus kohas või mis asi, aga kes üks tuttav kirjutas mulle, et seal mälumängus oli küsimus siis minu kohta nagu, et mis mu selle nagu blogeri nimi on. Ma ei tea, millest Egla räägib. Mina tean. See oli tänases selle, mis sa jagasid. Sorry, my bad. See oli, jaa, aga väga hea, et sa panid sellest, see on meil üks tööasi. Mine Adrian helistab jälle. Okei, aga me näitasime kõik asjad ära, rääkisime ära. Nii et selles mõttes ilusat jõuluaega. Aga meie poolt, jah. Juhu! Tšau! Cheers! Ilusaid tulevaid pühi!